Hürmetli ihlas көңілдән редакция хезмәткәрләре һеҙҙе үтенеп һорайым. Әсәйемде ҡотлап иң матур йыр ҡуйһағыҙсы тип башлана редакцияға килгән сираттағы хат юлдары. Яҙҙың 1 март көнөндә ҡәҙерлеләрҙән дә иң ҡәҙерле, ҡояштай һөйкөмлө, наҙлы әсәйемде, Ғәшүрә Мөхәммәтғәли ҡыҙы Имшееваны 70 йәшлек юбилейы менән саф күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Әсәйем бала саҡтан ата-әсәһен үҙенең зирәклеге, уңғанлығы менән шатландырып үткән. Мәктәптә юғары уҡыу йортонда еңел генә уҡый. Һөнәр үҙләштергәс, тәүҙә тыуған ауылында бухгалтер, һуңынан Мәләүез ҡалаһында Ғәфүр Сарим улына кейәүгә сыҡҡас экономист булып эш башлай. Минең әсәйем иманлы башҡорт рухлы кешеһе. Ул шиғырҙар һәм хикәйәләр яҙырға ярата. Аллаға шөкөр, инде күп йылдар биш намаҙын ҡалдырмай уҡый. Үҙенең мәрхәмәтле ихлас күңеле өсөн эргәһендә тик матур кешеләр генә. Бөгөнгө көндә атайым менән әсәйебеҙ бәхетле олатай менән өләсәй. Ейәндәре Ибраһимды тәрбиәләйҙәр. Ҡәҙерле кешеләремә шул тиклем рәхмәтлемен. Әсәйем, әлдә һин бар әле донъяла. Мин иң бәхетле кеше һин донъяла булғанға. Һинең менән сикһеҙ ғорурланам. Һинән үрнәк алырға тырышам. Һин минең донъялағы иң яҡты йондоҙом, иң наҙлы сибәр сәскәм. Миңә ҡушылып тормош иптәшең, кейәүең Закир, ҡоҙағый ҡоҙаларың Мәҙинә, Зөлфиә, Фәрит, һиңә ҡоростай һаулыҡ, оҙон бәхетле ғүмер теләйбеҙ. Һине тыуған көнөң менән ҡотлайым. Күҙҙәреңдә нурҙар уйнап торһон, фәрештәләр гел юлдаш булһын. Хыялдарың тормошҡа ашһын, бөгөнгөләй гел йылмайып тор. Ҡотло булһын әсәй юбилейың тип хатын тамамлай ҡыҙығыҙ. Һеҙҙең өсөн матур йырҙа һайлаған, рәхим итеп тыңлағыҙ.